Palun räägi siis seda üldist juttu ka, kui palju praegu siin õpilasi on ja kui palju on eesti keele õpetajaid. Praegus seisuga Vabaduskoolis õpib umbes 570 õpilast. Meil on siis 7. kuni 11. klassini õpilased. Põhikooli osas on siis circa 335 õpilast ja ülejäänud siis 240 on gümnaasiumi osas. Ja kokku koolis on praegus seisuga 93 töötajat ja nendest ongi suurem osa on õpetajad, on ka natukene sellist nagu toetavad personaali, tugispetsialiste ka muidugi. Ja õpetajate seas on meil kõige rohkem eesti keele õpetajaid, ehk siis praegus seisukohama eks on 16 või 17 eesti keele õpetajad. Neid on nii palju, sest et eesti keelt me õpetame siin hästi palju. Igal klassil on 5 eesti keele tundi nädalas ja keeletunnid on siis keelegruppides, mis on siis pool klassi. Ehk siis circa 11 õpilast, meil on igas klassis 22 õpilast, ehk siis circa 11 õpilast gruppis. Ehk siis meil ongi kokku siis 54 keelegruppi koolis ja sellepärast vajamegi nii palju õpetajaid. Aga eesti keel ei ole neile väga lihtne? No kindlasti ei ole, sest et nad alustasid nullist eelmine kevad või siis isegi hiljem nad saabusid Eestisse ja ma usun, et paljudel enne selle kooli aasta algust, enne esimest septembrit 2022 ei olnudki erilist kokkupuudet eesti keelega. On mõni laps, mõni noor, kes tuli ja tal oli juba mingisugune baas, näiteks eelmisel kevadel käis kuskil võib-olla isegi eesti keeles koolis, aga need on pigem erandid, pigem üksikud. Siis suur enamus on need, kellega me alustasime nullist ja kuskil jaanuariks jõudsime nendega A1 tasemeni, mis on sellised elementaarsed väljendid, kus ma õpin, mis mulle meeldib teha, ma ei tea, kelleks ma tahan saada ja hetkel liigume nendega A2 taseme poole, mis on selline juba natukene võib-olla mitte palju keerulisem, aga selline võib-olla veidi teemade mõttes nüansi rikkam kõnekeel. Keeled on erinevad ja seda tulebki siin võib-olla eesti keele õpetajate käest küsida, et kuidas nemad seda õpetavad ja kuidas noored saavad sellest aru ja võib-olla mis seoseid nad loovad oma emakeelega. Kas oled märganud ka, mis populaarsemad õppeained siin koolis on? Populaarsemad õppeained? Ega ma ei oskagi välja tuua mingit ühte konkreetset väga populaarset ained, et kindlasti õpilastel on erinevad huvid ja see ongi okei, see ongi tore, et nendel on erinevad huvid. Et kui me siin näiteks gümnaasiumiklassidest räägime, siis eelmisel suvel, kui me hakkasime klassid kokku panema, siis me rääkisime ka õpilastega, me tegime vestlused ja me uurisime, mis on nende huvid, mis on need valdkonnad, mis nüüd rohkem huvi pakuvad ja proovisime grupeerida need klassid enam vähem nagu vastavalt huvidele. Nii et meil on võib-olla ühes klassis natukene rohkem õpilasi, kell on näiteks matemaatika huvi või siis loodusained või siis kunst või sport hoopis. Et ja niimoodi me näemegi, et tegelikult on kindlasti igas aines neid sellised nagu õpilasi, kelle jaoks on nagu lemmik ja huvid kõige huvitav aine. Kas nad käivad linna spordiklubides ka? Minu teada käivad küll, et ma isegi tean, et siin on üsna mitu õpilast, kes on tegelikult sellised poolprofessionaalised sportlased oma alas, kes käivad võistlustel, kes juba esindavad Eesti klubisid. Ehk siis võib-olla mõned tulidki Tallinna sellepärast, et nad teadsid, et siin on võimalik oma spordialaga edasi tegeleda. Küll aga lapsed käivad ka erinevates
noh, huviringides, mis ei ole ainult meie kooli omad, või mis on linnas. Ka Ukraina kogukond tegelikult pakub erinevaid selliseid huvitegevusi, nii et lastel seda tegemist jagub ja meie kool kindlasti ka toetab seda, et ka siin pärast selle koolipäeva lõppu oleks võimalik tegeleda mõne siis huvialaga ka spordiga, et ka meie kooli juures on tegelikult selline nii-öelda huvikool olemas. Siin pakutakse näiteks võimalust korvpalli mängida, on ka mõned teised asjad, muusika alased ringid, keele õppe ringid ja nii edasi. Ja osa lapsi tahab minna laulu ja tantsupeole? Jaa, see on küll plaanis neil, et tegelikult juba sügisest alates nad hakkasid ettevalmistuma selleks tantsu- ja laulupeoks, et meil on siin koolis suurepärased õppetajad, kes ka on selle ala nii-öelda ekspertid. Ehk siis meil on üks liikumisõpetaja Kristin Tagam, kes töötab ka tantsukoolis Koit, kes siis võttiski gruppi Ukraina tüdrukuid ja nendega koos valmistub tantsupeoks ja on olemas ka üks muusikaõpetaja Kirill Gorjushin, kes siis juhib seda vabaduse koori, nagu meie seda nimetame, ehk siis meie koolikoori. Kui palju seal kooris laulijad on? Minu teada 9 mm-hmm. ja kõik tüdrukud. Kas kõik siis kõik need eesti keele õpetajad kasutavad kümblusmeetodit? See on küll meie eesmärk, et meie õpetajad, kes õpetavad eesti keeles, on kõik läbinud selle õppaasta jooksul ka lakõppekoolitust. Ja meie eesmärk on küll, et nad kasutaksid neid meetodeid, et me saame aru, et võib-olla nad kõik ei ole veel päris ekspertid nendel teemadel, nende meetoditega, aga nad pürgivad sinna poole ja õpetajad on väga-väga tublid, et kindlasti paljude meie õpetajate jaoks, eriti nende jaoks, kes õpetavad eesti keeles, see on tegelikult esimene kogemus haridusvaldkonnas, esimene kogemus õpetajana ja nad õppivad väga-väga aktiivselt, nad õppivad väga kiiresti. Nii et ei eesti keele õpetajad ei tõldi midagi, jah? Natuke nad liivad küll, et kui me räägime sellest keelekümblusmeetodist, siis muidugi ideaalis see tähendaks üks inimene üks keel ja õpetaja ideaalis ei peaks kasutama mingisugust vahekeelt, aga me näeme, et alguses võib-olla see oli nii õpilaste jaoks suur väljakutse, kui ka õpetajate endi jaoks tegelikult suur väljakutse. Mida me oleme soovitanud, mitte isegi meie, vaid need koolitajad, kes meile õpetasid need lakõppemeetodeid, on see, et võib-olla õpetaja tunnist ei hakka nagu otse tõlkima oma juttu mingisugusesse vahekeelde, nagu nii on ukraina keelt, kui eesti õpetajad ei oska. Et noh, kui nad kasutavad mingisugust vahekeel, siis enamasti see on vene keel, aga võib-olla, et nad tunnist seda ei tõlgi, vaid nad tõlgivad mõned kõige olulisemad sõnad enne, panevad need kirjad näiteks slaididele või tahlile ja siis õpilased saavad aru, okei, see sõna tähendab seda. Aga kõige rohkem kasutakse hoopis mitte seda, et nagu otsa tõlged, vaid kasutakse seda, et seletakse žestidega, seletakse läbi mingisuguste asjade. Noh, kindlasti oled näinud seda tundides juba meie koolis. Nägin, kui ja. Joonistati kiiresti maja tahlile. Täpselt. Ja nägin ka, et õpilased otsisid telefonist, sõnaveebist. Jah, sõnaveebi nad küll tohivad kasutada. Mõnedel õpetajatel on ka pabersõnastike. Jah, et kindlasti siin tehnoloogia aitab ka. Kui palju õpilasi umbes püüab paralleelselt ka siis Ukraina koolis õppida ja teha arvestusi ja kontrolltöid? Seda statistikat meil ei ole, et kui paljud. Me teame, mis on see trend, see dünaamika. See dünaamika on ikkagi selles suunas, et nende õpilaste arv pigem väheneb. Alguses neid oli hästi palju, sest algudes seda segadust, seda teadmatust oli ka rohkem praegu. Et võib-olla kui nad siia tulid, siis nad tõesti arvasid, et mõne kuu pärast nad
lähevad tagasi Ukrainasse, siis nad nagu ei näinud mõtted, et kas see Ukraina haridustee nende nii-öelda katkeks. Täna aga eriti need gümnaasiumi noored, nad näevad, et tegelikult see tõenäosus on päris suur, et nad jätkavad oma haridusteed hoopis Eestis. Nad näevad, et see haridus nende jaoks on tegelikult prioriteedis. Lisaks selle, kui me räägime gümnaasiumiõpilasest, siis tegelikult nagu nende on ka valik. Ja me oleme ka nendega rääkinud sellest valikust, et tegelikult, kui nad usuvad, et nende jaoks on olulisem saada Ukraina haridust ja nad võib-olla ei jõua, ei jaksa paralleelselt kahes koolis õppida, siis no, äkki nad siis võivadki jätkata ainult Ukraina koolis online, sest et, no, keskharidus Eestis ei ole ju tegelikult kohustuslik haridus. Ja mõned on isegi seda valikut teinud, aga veel rohkemad on ikkagi teinud õnneks valikud meie kooli kasuks, ehk siis on palju õpilasi, kes on küll proovinud õppida paralleelselt kahes koolis, kui me räägime gümnaasiumi astmest. Ja nüüd jätkavad ainult siin, sest nad näevad, et siin toimub selline ikkagi efektiivne õppe. Noh, me ei tea, mis kvaliteedi kantakse seal online koolis õpet. Siin nad ikkagi saavad küsida kogu aeg nõu, nad saavad, mis on väga-väga oluline, suhelda teiste noortega, oma eakaaslastega ja nad saavad sellist nagu täieliku kooli kogemast, et meie siin proovime ikkagi luua sellist õppekeskkonda, kus nad saavad nii-öelda proovida kõike. Ja tegelikult on ju ka nii, et kui sa eesti keeles oskad matemaatikat, et siis on ju väga lihtne see asja teha uuesti Ukrainas, ukraina keeles. Jaa, see on küll meie eesmärk, et juhul kui mingil hetkel nad lähevad tagasi kodumaale ja me ka loodame, et see võimalus kõigil neil ikkagi avaneb, et minna tagasi kodumaale, kui selline soov on olemas. Ja siis nad sattuvad tagasi Ukraina haridussüsteemi, et see üleminek oleks nende jaoks sujuv. Et meie õpetajad tegelikult küll õpetavad Eesti riikliku õppekava järgi, aga nad vaatavad ka seda, et mida parasjagu võib olla samas klassis läbitakse ka Ukraina õppekava järgi. Ehk siis nad jälgivad seda, et mingisugune nii-öelda ülemineku võimalus siin nagu säiliks ja oleks õpilaste jaoks võimalikult selline stressi vähene. Kas juba mõned ülikoolid on ka käinud siin ja kutsunud, et tulge inseneriks õppima või? Ülikoolid otseselt minu meelest mitte, küll aga siin on käinud erinevad sellised professionaalid, kes tegutsevad erinevates valdkondades. Me oleme korraldunud siin karjaariõppepäevi nii gümnaasiumi õpilastele kui tegelikult ka meie 9. klassidele. Ja noh, kusjuures nagu kui me 9. klassis räägime, siis siin on käinud ka erinevad inimesed, kes praegu töötavad erinevates kutsekoolides näiteks ja reklaaminud ka neid võimalusi, et mida veel lisaks gümnaasiumile saab teha pärast 9. klassi lõppu, siis mis on need kutsekeskhariduse omatamise võimalused Eesti. Kui me räägime meie gümnaasiumi õpilastes, kes tahavad tegelikult ülikooli minna, siis me oleme siia kutsunud erinevad professionaale, kes räägisid endale, et kuidas on töötada ühes või teises valdkonnas ja on rääkinud muidugi ka sellest, et kuhu siis minna õppima, et selliseks professionaaliks saada. Ja küll õpilased ise on juba hästi palju huvi tundnud Eesti ülikoolide vastu, et siin vaadatakse Tartu ülikooli, vaadatakse TalTechi, vaadatakse Tallinna ülikooli ja teisi poole ka. Kindlasti palju rohkem huvi on praegu ka ingliskeelsed õppekavade vastu, sest nad tunnud, et võib-olla nende inglise keel on ikkagi gümnaasiumi lõpuks võib-olla natuke paremal tasemel kui eesti keel. Kuigi mina ütlen ausalt, et ma ei välista seda, et 12. klassi lõpuks nad oskavad eesti keelt sama hästi kui inglise keel, sest et nad tõesti tahavad seda õppida, nad on väga motiveeritud, nad on väga head õpetajad, nendel on väga aktiivne keeleõppe, mis toimub mitte ainult eesti keele tundides, vaid ka teistes ainetundides.
Nii et mina eriti kahtle selles, et meil on ka järgmisel kevadel noori, kes hakkavad ja edukalt astuvadki sisse eestikeelsetele õppekavadele. Ja elukohad on kõigil olemas, korterid ja... Ega me muidugi siin igalt noorelt ei küsi, et kuidas tal praegu elutingimused on. Me teame, et siiani on meie kooli laste seas neid, kes oma peredega elavad majutusasutustest, mis on sellised nagu ajutised, nagu näiteks see laev, mis on Tallinna sadamas Isabelle laev. Aga tegelikult küll nende pered otsivad neid võimalusi, küll nagu iga kuuga, mis nad jäävad ikkagi Eestis suureneb see võimalus, et nad ikkagi mõtlevad mingisuguse pikema ajalise lahenduse peale ja kolivad siis korteritesse ja nii edasi. Ja siin on nagu noh, peresid, me ju suhtume tegelikult ka peredega, siin on peresid, kes ütlevad, et jah, me näeme, et paraku meil ei ole isegi, kui sõda lõpeks homme, meil ei ole kuskile tagasi minna. Et me peame siia jaama veel mõneks aastaks vähemalt. Kas teil on traumapsühholoogid ka koolis? Meil on koolis väga-väga suur ja tegus ja professionaalne tugimeeskond tegelikult. Seal on psühholooge, seal on sotsiaalpedagooge, seal on õppenõustajad ja üks eripedagoog ka. Ja suur osa neist on tegelikult Ukrainast pärit inimesed. Ehk siis nemad tegelikult väga hästi tunnevad, mis on nende noorte olukord. Ja nende seas on ka neid psühholooge näiteks, kes on läbinud just nimelt seda koolitust, et kuidas tegeleda psühholoogilise traumaga. On neid lapsi palju, kes väga valusaid lööke saanud? Jällegi neid täpseid andmeid meil ei ole. Tegelikult, mida meie psühholoogid ja teised tugimeeskonna liikmed ütlevad, on see, et need noored on kõigepealt nagu noored ikka. Nendel on ikkagi need mured nagu igal noorel, et võib-olla need on mingisugused sellised, ma ei tea, keerulisemad suhted perekonnas, võib-olla mingisugused arusaamatused, väljakutsed sõpruskonnas, aga lisaks selle kõigele lihtsalt ongi selline veel eraldi kiht. See kiht on kas või see, et nad praegu elavad teises riigis ja see ei olnud nende vaba valik, et siia kolida. Siia tekivadki juurde need probleemid, et võib-olla nad ei ela praegu terve perega, sest et noh, paljudel eriti isad on siis kodumaal, nad ei saagi kodumaalt välja sõita ja kindlasti on noori, kelle on natuke keerulisemad lood. Ja isegi mõned igatsevad oma lemmiklooma järel. Kindlasti ka seda on palju, et nagu me siin kuulsime, et päris paljud tulevad lemmikloomadega Eestisse, aga kindlasti on ka neid, kes ei saanud siis kodulooma ikkagi kaasata. Olla natukene nendest nagu tuleviku plaanidest, et praegu lõpeb siis ehmine kooli aasta meil ja need noored, kes praegu lõpetavad 9. klassi, sooritavad põhikooli lõpueksameid, saavad põhikooli lõputunnistuse ja saavad jätkata gümnaasiumis. Meil on juba toimunud gümnaasiumi vastuvõtu katsed. Me oleme siia kutsunud õppima 56 õpilast gümnaasiumi astmesse juba praegu. Need on valdavalt meie kooli õpilased, aga on ka teistest koolidest tulnud õpilasi. Ja juunikuus me avame lisa vastuvõttu mitte ainult 10. klassi, vaid ka kõikidesse teistesse klassidesse. Et tegelikult näeme, et kogu aeg on ikkagi neid noori, kes tahavad just meie kooli tulla, kas nad õpivad praegu võib-olla mõnes teises koolis ja tahavad ikkagi siia tulla või siis nad tegelikult alles tulevad üldse Eestisse,
et seda võimalust me kindlasti tahame pakkuda vabade kohtade olemasolul. Ehk siis me vaatame siin õppeaasta lõpus, kui paljud meie praegused õpilased jätkavad siin, kui paljud võib-olla lähevad kas tagasi kodumaale või kuskile veel. Ja me kindlasti tahame pakkuda nendele õpilastele, kes sooviksid siia tulla õppima seda võimalust tingimusel, et on vabad kohad. Ja muidugi, kui me räägime gümnaasiumist, siis gümnaasiumi õpilased peavad ikkagi näitama meile, et nende tase, mis puudutab akadeemilist taset ja mis puudutab ka seda motivatsiooni, et üldse nagu kas nad tahavad õppida gümnaasiumis, kas nad saavad aru, mille jaoks nendele on need gümnaasiumiõpingud, et kindlasti nad peavad seda ka näitama. Ehk siis suvel augustikuus me teeme täiendavad vastuvõtukatsed nii 10. klassi kui ka siis jälle vabade kohtade olemasolul 12. Ei saa siis teie ka ilma vastuvõtukatset? Ei saa ka meie ilma sellelt. Ja mitte sellepärast, et meil on siin väga suur järjekord ja soovijad on palju rohkem kui kohti, vaid sellepärast, et me ikkagi tahame veenduda selles, et see noor, kes siis tuleb õppima, et see on tegelikult tema jaoks parim valik. Gümnaasiumi riiklik õppekava on ka ikkagi dokument, mis paneb teadusstandardid sellele haridusele ja me peame veenduma selles, et see noor on tegelikult valmis seda õppekava omandama. Me ei räägi siin sellest, et Vabaduse kool hakkab mingisuguseks eliitkooliks, ei kindlasti mitte, aga mida me tahame ikkagi, me tahame, et teatud siis kvaliteet oleks ikkagi tagatud ka nendele noortele, kes tõesti on motiveeritud ja tahavadki edasi liikuda oma haridustee osas.